Anshuti namwe bakunzi muresha kuri JCTV turabaramukije ivanye n'umwe wese aherereye ashikanye ahagiye kubera ihiganwa rihuza akarere ka Afrika y'ubuseruko mu rukino rwa Judo. Nkuko rero bisanzwe izi nkino zatanguye ku musi w'ejo igenekerezo rya 24 kwezi kw'icenda mwaka wa 2022 zigiye gusozerwa uno musi igenekerezo rya 25 kwezi kw'icenda mwaka wa 2022. Izo nkino rero zikaba zihuza imigwi ivuye mu karere ka Afrika y'ubuseruko, ndiko ndavuga igihugu cy'u Burundi arico cakiriye izi nkino, igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, igihugu ca Tanzania ndetse mbere n'igihugu ca Kenya. Uno musi rero habaye inkino ku ruhande rw'abasore, ni nako ejo ku musi wa gatandatu habaye inkino ku ruhande rw'abigembe canke abapfasoni, aho imigwi yamuka ngaha mu gihugu cy'u Burundi yatahukanye ikibanza ca mbere. Ndiko ndavuga imigwi yaserukiye u Burundi akaba ari umugwi wa Muzinga mu basirikare n'umugwi wa Rukinzo ku ruhande rw'igipolisi. Rero tudatevye rero reka tubereke ibirori ingene vyagiye biragenda. Murabibona ngaha turi ku kibuga, turi ahasanzwe hakinirwa izo nkino mu gisagara ca Bujumbura. Tudatevye rero twagiye kugira ngo tubereke bimwe mu vyagiye biranga izo nkino, tubabwira ivyo bagiye bayaga. Murakoze cyane. Hanya byagenze neza cyane kubera n'ama equipe yo kuza ni bakwiye abishyize mu ma equipe biri gisirikare cyo muri Kenya, equipe imwe yo muri gisirikare cyo muri Tanzania na equipe yo muri Congo DRC. Ubundi twari dufise equipe zitatu zaserukiye. Rero turabye bashatse kwitaba byagenze neza kubera ijana rya kabiri rya mbere ryabereye muri Tanzania, cyangwa ati reka Burundi afise amakipe y'polisi gisirikare byo cindira nabo bawe ko bari bakitabye Judo n'urukino rwa bose, kina abahungu kina abakobwa. Kuri icyo rero dusanga tukinisha bose abakobwa bakiri bato bafite ibiro binini bitura gusa ibiro byinshi. Dusanga icyo bakita amakategori yose turafise abakinnyi babiteguye. Iza kubera muri Kenya ntihaba kubera muri Kenya turabitaba dushakire kuko cyaba kidushaka kandi biroshe abantu baruka bose bari ngaha uvuye hose umunezero ntangere kuko n'ibintu twatugamije kubera amazi iminsi bitegura cyane. Baza ko eforo zawe bagize icyo cyatanze resito no munsi nziza. Natwebwe icyo twosaba rwose ubwa mbere tumaze gusohoka ni interforce ya kabiri barenga mbere twagiriye imoshi kandi Rukinzo yagejeje neza ni yabaye mbere no mwaka kandi turabikoze. Akabona nuko twa tumandanya imyimenyerezo hama tugasaba ko badushyigikira. Cyambere noshimira igipolisi icyo cyatumye dushika dukora byose ashobora nibo mugwi wabo mutsa dukinira. Bashimira cyane amabane badufata nkuko bama bikora kugira turabiko twoshika imbere cyane paraporo tutakoze no munsi. Anshuti namwe bakunzi mbonesha kuri JCTV mwariko muradukurikirana. Aha niho harangiriye zino nkino za Judo zari zateguwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ku ncuro ya kabiri. Tubibutse ko inkino za mbere zabereye mu gihugu cya Tanzania, ariko ku ncuro ya kabiri igihugu cyacu cy'u Burundi cyateguye no kuzakira. Dushimire rero abigeme bo bashoboye kuvyifatamwo neza. Dushimire by'ukuri bimwe by'umwihariko abasore bashoboye kuvyitwaramwo. Uko biri kose igihugu cyacu cy'u Burundi bakidugije. Tubashimire namwe mwari mwaje gukurikirana zino nkino. Ahanje Prosper Niyibitanga gisagara ca Bujumbura, tukazosubira. Ciao ciao.